Rimchaksoa sakantikon ia video-ona anga Rik Marak, da·alni tarik August-ni 18, Robibar sal, sakantinan happy Sunday. Mijal August-ni 17 tarikko Jikjak block-ni ning·o ga·akgipa Rongkaigre songo ong·gipa obostani bringo na·simangna ia koboro uiatna. Rama jal·ang namjani a·selo Rongkaigre songo songdoenggipa manderang namen neng·nikanirangko man·tokenga inemna uiata. Chong·motan batanggimin somoirangonin saa ding·a aro lekka porachi ba class-rangchi, school-rangchi salanti re·ruraenggipa chatro chatrirang namen neng·nikanirangko chagrongna gita nangtokengachim. Ian Salmanpara elakani ning·o ga·akgipa song damsa ong·a aro ian NPP sorkarini ba NPP-ni MLA ong·engachim. Indake ong·engchim ong·oba ia Rongkaigre songona re·gipa ramako tarigen, tarigen ine ku·rachake da·ona kripan tarichipkujaenga inenba songni manderang an·tangtangni suk ong·ejaniko janapataha. Mijal August 17 tarikko sagipa mandeko hospital-ona ra·ruraanio manderang jinma chilesa rama namjanigimin ra·angna gita nang·aha. Ian dakgipa neng·nikanirangko chagrongna gita nangrongenganigimin songni manderang badita pachangna joltangni MLA, NPP-ni MLA Yanbotam K Sangmana uiatahachim. Aro an·tangan election-ni somoiode ia rama jal·angko tarie on·na gita ku·rachakrongachim. Aro uni ku·rachakanirangara balwaosan gimaenga indiba kamchide soksrangjaenga. Ian namen songni manderangko neng·nikata aro game ge·e cha·aniko pale sim·e cha·anioba school-chi re·ruraenggipa chatro chatrirangna aro bajar antichi re·ruraenggipa songni manderangba namen neng·nikanirangko man·enga. Maina rama jal·angan namen mongsonggipa namroro aro silroroani bakode ong·a ine an·ching pilakan uina gita man·a. Mijal ong·gipa obostani bringo joltangni manderang na·simangna ba an·ching pilakna video ka·e watataha, an·ching ia video-ko an·ching niangna gita man·gen. Ei, ka·ma gitan teng·kujamkon. Tenderrangkode gipinrang ra·na man·a nokba.